Pakai Pathen thangvah in um tahen. Amen. Tuni hi Pathen in eiho dinga nikho pha eigot peh in kalah in, vannoi leiset boi jongle tunia TBA Women Department na nakibang thil kibol khat loupi tah a sodoh nikho kitaute, hitabanga phat pha, hun bai hun pha eipeh uva Pathen kathangvah in ahi. Amen. In, phat hin puisu keima hung hin kating, thugam jong ichan soh kei ding u katahsan in, tihin phat nakipan tau hite. Program asisi jong hin simlhah da mai ing kati a boncha umsa ahi tah jeh chun, phat kipatna, Pathen vahchoina la, isah ding la Pathen sim tong kate. Vahchoi un Pakai, amun thiangtho a Pathen vahchoi un. Avan thamjol minthang lah a ama vahchoi un. Khut beh dengin, beh ding toh ton vahchoi un. Khut beh ham lah lah toh ton vahchoi un. Ijakai ahaisa thei jousen Pakai vahchoi uhen, vahchoi un Pakai. Pathen thu isimnau pa Pathen in phatthei eiboh tauhen. Amen. Amen. Ibonchan Pathen jana ding u tin. Pakai koma kipa thu. Pakai koma kipa thu phong ding. Hinna le vabosung amin kisung. Amu thei lou, amang thei lou ding, Jesu khut toh kisun lut tai. Pakai koma kipa thu phong ding, kipa maicham kasem e Pakai, kipa maicham kahin lhonpi tai, sangpen Pakai kakipah e. Ngailutna sangpen a eingailu jing u, kahinnau le kadamnau hingjing Pakai Pathen. Nasemsa jamuthim a kona mi tamtah jingkho thei lou. Nachate ho dama lumjal khun chunga nei jingkhosah uva, khovah pha nei musah na chung uva, Pakai nakoma kipa thu seiyin namin loupi sangtah in kahin thangvah in kahi. Amen. Mi hi gamsung hahsatna boina ihet soh kei jeh in, kikou jouse chu hung kim jep nailou ahi, ahung kim jong um intin, hijongle program hi ana che che u tin, anukha ho chan nukha nungjui tin, pan hin la tan tin, eiho phat ho ana che pai tan tin, tua hi le, lemna thuseina le, kimelmat tona phat hung hi ahi tin, hiche hi Women Department Secretary, Pastor Deikholam in aban phat hin la ti diu hin, ama Pakai in kou tau. Pathen anga, ina tao jing nate ho hi, Pathen in eihin sanpeh uvin. Hun nom hun pha, nikho pha eipeh uvin, tuni a jong, hiche khei sanga akikou ho jouse ahin, office a ho ahin. Bonchakei uva, ikimuto thei uva, program te ho, iman thei jal un jong Pau Pathen min thangvah in um tahen. Tin amasa in office langa ho, hesau le, heto u te. GS pu tunia thupi seipeh diu, Pakai min. Pakai min, tunia thupi seipeh thei diuva jong ama jong hun le pha eipeh na chunga kipa thu isei uvin, abana, Reverend Lungkhothang, ama jong kipana kamla eimanpeh uvin, CSDD Secretary in tin, abana, Reverend Ngamlopao, TBL kha ama jong special tah a, kan la thei dinga hung tha an tiu. Kipa thu isei uvin bana chu, Pastor Dothang Women Secretary pu in, ina jong ama jong eiho a, einaopi thei uva, kamla eimanpeh uvin jong, kipa thu iphong uvin ahi. Abanin OB ho, mi sen tin OB Thanu, Pastor Nengkhonung, OB Thanu, ama jong Pathen in mi jouse a, tha le jung hi in, lunggel ho in, tani jouse a, ngot pan thona jal a jong tuni chan a jona inei u, kipa thu iphong in ahi. Abana tu ka Thanu, OB Hoilang, kipa thu isei uvin, ama jong hahsa tah tah, na tah hung kalson hi. Amaho jouse jal a tunia hitabang phat neimu thei u hi ti jong kahin seinom in tin. Abana, Pastor Thongkhohao, Functional President. Pastor Thongkhohao. Tuni ko. Ya, tuni kame. Apuya. Tuni, apuya. Abana jouse a pat na tunia jong hitabanga akikou dungjuiya aman jong phat homtho tah a eipeh u chunga kipa thu ipouvin. Abana Pa Thangsei, ama jong gamla tah a hung ahin. Ama jong kikou jong a, khohsah tah a hung kalson na chunga kipa thu sei, ama chu guest owner ahin. EBA WD Department kum 50 lhinna geldohna Gospel Visual Album Joutan ti ding ahi ne. Joutan 5. Hiche tilsona a, kimtin pu dinga, touna, deisahna kachan jeh in, phat masan, Pathen min kathangvah ahi. Amen. Tamai ngui, tamai mat tam ding thil khat ahin, thupi kasa mama in, tunia hung lha, Pakai lhasam toh khompi ho, chief guest ho, kati le VIP ho, lasa ho, phailang pao le artist ho, lasem ho, composer ho, nachung uva kipa thu kahin phong ahi. Bible chang khat hin sim kating, ithupiu jou tengle, houlimna chomcha kahin nei jou tengle, phatdohna kahin nei ding ahi. Tuchunga ithupiu hi Psalm number 126 chang 2na ahin, kahin laisin Pakai vahchoi inting, lim le mel kanei laisin ka Pathen vahchoi la sange, Pathen in thu khat eiboh tauhen. Amen. Achun ama hi Pathen dang jouse chunga lengchang ahi jeh a Pathen kivahchoi ahi. Psalm 95 chang 1 chang 2na chun, hung uvo Pakai vahchoi la saute, eihuhhing isongpiu vahchoina kipa tho thongin saute. Thangvah tah thon anga lut u hitin, avahchoi la kipa tho thongin sau hite. Ajeh chu Pakai hi Pathen loupi tah ahin, Pathen dang jouse chunga lengchang ahi. Pathen dang ho jouse chunga lengchang a, mi loupi tah, leng loupi tah ahi jeh a, Pathen vahchoi la isah u ahi. Anina chun, Bible chang kasimdoh nomin, Psalm 27 chang 1na a, mitin vaipi nakhut beng uvin, kipa ogin thongin Pathen koma la sauvin. Ajeh chu hatchungnung pen Pakai hi kichat tijat umtah ahin, leiset pumpi chunga leng loupi tah ahi. Sauvin, Pathen vahchoi la sauvin, sauvin, ilengpau vahchoi la sauvin. Ajeh chu Pathen hi leiset pumpi leng ahi, hijeh chun la ngeiyin avahchoi la sauvin. Leiset pumpi a leng ahi chun avahchoi la, la ngei tahtah la, akimoh sahsah hoi louva, la ngei tahtah in Pathen thangvah uvin, Psalm 27 chang 7na a kimun ahi. Vahchoi la sah hi thilpha ahi, tunia ibol hi thilpha ahi. Pathen vahchoina dinga album kisem hi thilpha ahi, thilse ahipoi. Ajeh chu ama lungset them ahin, vahchoi la sahpeh dinga lom tah ahi. Vahchoi la sahpeh dingin Pathen hi akilom e. Akilom mama ahi. Sana, sum man tama kijem ham, mi chen tunsil, hoitah tah in kijem loi khat chu, nangma toh khat na kilom e, ti jong aman tin. Ahivang Pathen chu vahchoi la sahpeh dinga lom tah ahi. Nga channa chun, koi ho hi, hitam Pathen vahchoi ding ho chu, ivet teng le, Psalm 128 chang 2 chang 4na chun, avantil jousen ama vahchoi un, ami janel jousen ama vahchoi un, misa le lhan jong ama vahchoi un, asi vah tahtah jousen ama vahchoi un, vanmun sangpen jousen jong vahchoi un, vanchung vuma twitin jong vahchoi un, chunglam toh kisai, chunglama vantil te ni le lha asi hon vahchoi tin ni, leilama vang chun le, leiset a konin Pakai vahchoi un. Lithuh lai jousea, ngapi len lai jousen. Bolsang jouse le thinglhang jouse, thingphung ga thei jouse le sidar thing hon jong, gamla, gamsa jouse le gancha hon jong, tola kikhol le ho, alha a lengthei hon, leiset leng ho le amite uvin jong, leng chapate le leiset vaihomte, gollhang ho le nungah hon, abon un, upa ho le chapang ho geiyin, abonchauvin Pakai min phatthei boh diu hen. Sam 128, chang 7 a pat a kho thum tena tokah ahin. Sam 150, chang 5na chun, chang 6na chun, ijakai ahaisa thei jousen Pakai vahchoi in, vahchoi in Pakai. Hu, haihu toh hing jousen Pakai vahchoi in ahi. Vahchoi ding dan chu le, Bible a Pathen vahchoi ho, Sam 150 chang 3 a pat a 5 chan gei vet le, sumkon gin ngaito thon vahchoi un, thei le mut le selang gah sai to thon vahchoi un, lam le khut beh to thon vahchoi un, tum ging thei le hu le mut to thon vahchoi un, khut beh beh gin to thon vahchoi un, khut beh ham lah to thon vahchoi un, khut beh ham lah to thon. Khut beh ding, music instrument jouse toh vahchoi ding ahi. Achaina, iti chan chan a, iti phat chan geiya Pathen vahchoi ding ham, tuni i Bible chang chu hitan ahi, i thupiu chu. Chang 1 chang 2na, Sam 126, chang 1 chang 2na. Vahchoi in Pakai, o ka lhagao vahchoi in Pakai. Ka hin laisen Pakai vahchoi ing ting, lim le mel ka nei laisen ka Pathen vahchoi la sang e, lim le mel ka nei laisen tin ahi. YouTube a ahilou le, phone a pat a i vet le, lasa them masa ho, lasa vive, Celtic song te ho, Irish lasa them ho sa ho vive, akum tam ho vive lasa nahi le, tha nom mama nahi. Love song akum tam ho lasa kom, vahchoi la jong asa kom u. I vet teng le, kum tam ho jong asa nahi. Hia chu, i thi chan geiya, ahilou le, lim le mel nei laisea chu, Pathen vahchoi ding ahi. Nupi nu, kum 92 nu khat in, Pathen vahchoi la asa nahi. I'm only human ti, ja la ka ngai nahi. Kum 92, o ngai thu nalai hi. Hia chu, tehse jong chapang mi bonchauva, Pathen i vahchoi diu ahi. O, ngai le ngai lou, vang chu chu min tin, i vahchoi popo le Pathen lunglhai hi. Kol Pathen hon, tua kan sa diu hi, tan sung ahipoi tin na. Oli, tan sung ahipoi, tan chai hi. Mo kha dan sao. Kei jong ka them ngai le, kei jong kithem lou, mi jong kithem lou, pastor jong, houbung upa jong, mipi jong, ngai kol lang jong. Mi koma kidin ji le, si kia kisa chu, a kithem ngai le, ani chabet khat a, kisa tam khat ka mu le. Alai kul khat a, o le le jao lou. Tin, a po pui na, Pathen thangvah popo le Pathen lunglhai nahi. Hia chu, Pathen thangvahna, lai bol u hi, Pathen kipa ahi. I boncha kei uva, Pathen i vahchoi diu, sa thei la, sa thei hiu la, han i sa diu, Pathen loupi dinga, i sa diu ahi. Nang chu, Pathen vahchoi la sa dinga, na exam lou, ahilou le excuse lou. Aboncha nang le kei iboncha uva jao hi, akingai ding pachat lou. Pathen vahchoi la sa dinga, Pathen in ei diu ahi. Pachat dinga lom Pathen ahi. Hia chu Pathen i thangvah diu ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Pakai lhachan toh a lekha lam a literature a bol in, ate kana lhagao mangthai asang pen ahi na. E&M department. Tua nuten jong sanggai bol bit asan asang ahi. Pate jong, pate mistri, pate chakai ho, lhagao mangthai ho, cross kung athut uvin ahi. Children ministry, Sunday school, atam atam ahi. Pathen lhachan tohna ho chu. Hijongle, hiche ho hi, tonsot a umlou ding ahi. Tua NC department natohna Christian ministry ho chu. Leiset kichai teng le, leiset khat kichai teng le, vangam nikho teng le, um talou ding, department um talou ding. Hijongle, Pathen vahchoi la i sah nau, Pathen i thangvah nau la hi, vangam a chu, vangam. Mithengte, kelngoi thisan a lhatdoh sa ho, heavenly choir, vangam choir a jong, hallelujah, sun le jan a, hallelujah, hallelujah, ti. Leiset chunga Pathen thangvah u chu, hiche pai a van tokah hi, Pathen vahchoi la i sah nau, hiche hi asang pen ahi, ti hi, ka seidoh nom in ahi. Hia chu Sam mipan, leiset henga jong chu, ka hin laisen Pakai vahchoi ing ting, lim le mel ka nei laisen ka Pathen vahchoi la sang e, ati ahi. Eiho jong, Pathen vahchoi la, i hithei dan dan a sa dingin, Pathen thangvah dingin, Pathen in thupi chunga i na chomcha, Pathen bulphu tauhen. Amen. Thadou Baptist Association, Women Department, 1971 a pat a, 2021, Golden Jubilee hetjingna a, Gospel Visual Album. Album min chu Chun Ngai Um ti chu ahin. Pakai a dinga ga tamtah sodoh ding, Johan bung 15 chang 16 thupi neiya hung kisemdoh hiche Gospel Album hi nisim 15 October lha Pakai kum 2021 tu phat tah in, Pakai lhacha keima, Reverend Lalkhotinthang, General Secretary TBA in, hiche la ave a, angai jousen, Pathen hoina, Pathen phatna amu theina ding hi, nute Pathen natoh dinga jong, sum le pai mudohna, tahsan chate jousen, Christa a lungkhohna anei theina dingin, Pa Pathen min, Chapa Pathen min, Lhagao Theng Pathen min in kahin katdoh ahi. Amen. Tao chu ve. Pakai, nang napha nalom lom e, nang nahoi nalom lom e. Covid le gamsung galgim nam laitah a nute hon alungtoh u gospel album hi tunia jong midang mu thei a khut a thangkhah thei tah a na angsunga kahin lhandoh thei jeh in kakipah u ahi. Amen. Pakai Pathen, loupina nangma hung chang jo tan. Amen. Hiche album hi nangman hin mangchan, lhagao mangthai tamtah in nangma hetdohna, Pakai, nanga kona nungchon, ajam mang hoa kon hon kisihna anei uva, mitin in nangma loupina amu theina dingin, nangman hin mangcha dingin, nangma khut theng sunga lhanin, eingailu uva Pakai Christa mina kahung tao u ahi. Amen. Kipana Pathen te ve. Phat masan, tabanga phat pha eimusah u Pathen kathangvah masan e. Amen. Tuni nikho a Women Department Golden Jubilee Gospel Album themsona banga chu tah in hung lhah diu. Kin thempu a pang GS pu ahin, chukit le office a tohkhompi cheng ho ahin, Women Department a tohkhompi cheng, Sangha Committee le OB ho ahin, adeh deh a tuni a thupi tah a kikou, Chief Guest a kikou Reverend Thangkhopao ahin, Functional President in kikou Pa Thangkhopao ahin, Guest of Honour a kikou Pa Thangsei amaho ahin, VIP cheng ho kipah thanom tah hiche program a neihung lhahpeh jeh uvin nangho chunga jong Pathen kipa thu kahin seijin, nangho jal in avel in Pathen kathangvah e. Amen. Women Department hi TBA kiputil a chu part time a ana kipu ahin, 1971 a pat a full time a ana kiche pat in tukum hi kum 50 lhinna ahin. Ahile kum 50 Jubilee ding hi achesa kum 10 lai a pansa chu Women Department hin kigotna kana nei u ahitan, hitichun sum le pai themthem a Jubilee a kimanchahna ding ho chu kigotna kana nei uvin, hiche Jubilee a hin memorial dingin hiche album hi bol ute tin thu pass kahin nei u. Ahile hiche chu kahung chal uvin, album chu ahung kibol pan tan ahi. Ahung kibol pan tan ahile, ayu a conductor nu ahin sei banga chu hiche album hi Jubilee hi March la 11 nia hiche CD album cover sunga hin March 11 na thang na sa ti hi mihem lunggel a department thu pass lunggel a kana tah u chu ahi na, chuni a hi Jubilee bol in ta chu, chaopia ho bolsa kana koi u ahin. Hiche masanga hi ningkum November la chu hiche Jubilee album hi themso dinga chu thu pass kana nei u ahin, ahin vannoi leiset umchan, Kolgam umchan ibonchauva ihetsa soh kei u ahin. Hitobang phat le hun ho chu ahung um phat in akicha kha thei tapon, tuni a November tuni date 15 nia hi hiche album hi kithemso thei ahin. Ipi ipi le hahsat gentheina, lunggim khoisatna tamtah um henlang hijongle hichan geiya ama eipui u Pathen ahi jeh chun Pathen avel in kathangvah e. Amen. Hiche album themsona ding hin a Women Department ho hi Sattui mu area pen pa kalhun jiji u ahin, vannoi leiset tong kisat toi theilou na kikhit mi lou ngan kahiuvin hijongle, loi le pai hon eikithopi, eikaihoi uvin ahile, hichan hi hung kilhung thei ahi ti jong hi kasei nom in, adeh deh in hiche album sohdohna dinga, Saya Kap, Saya David Kakap ma hi Imphal a um ahin, aman mi jouse hi guide eihin bolpeh u ahin. Hichea kona chu Women Department in lasem ho jong, music, album committee kati uvin. Album committee jong chu tunia chu meiset ding hin na kana kihaidoh kit tauvin. Album committee aumin, album committee lah chun Saya Khaijang ho, Saya David Kakap ho, U Khammang ho ajaovin. Amaho vaihomna toh hita chu lasem ding, lasa ding hung kibol ahin, Saya Khaijang ahin, Pastor nu, OB lah a du O Kathah nu ahin, chule Saya David Kakap ahin, amaho hin, hiche album a dinga la ho hi eisempeh u ahin, atahtah a chu min la khat asem ahile, eiho Kolgam adang dang ti da taute, eimi, hiche phai la eiho, eimi ho la kimanchahna a chu min la khat asem ahile, la po khat hi 5000 na, kol sum le lakh khat ho kipe hin. Abon jeh a la sem man u jong free, a la sah man u jong free a nute ngailutna pan ahin lah u ahin. Saya David Kakap jong hiche music mixing abolna ijakai jouse khu kipehna tabanga na man lhom jeh a eibolpeh u ahin. Tuni chan geiya hi aman guide eibolpeh, hiche chu hitia nabol u, hiche chu hitia nabol u ti. Tuni jan ha pung 10 chan geiya chu tuni kimanchahna dinga, hiche ho jouse hi aman guide eibolpeh u ahi. Video nan kap diu chu chu YouTube channel a jong ikoi diu. Tunia ikikhop nau hen lang nupi ti ho, ka la sahna ho, hiche album a la jao jouse hi YouTube channel a CD album akithensuah, akihop jou kei phat le amang thei lou dinga, itu ichakhang in amu thei dinga chu YouTube channel sunga Saya David YouTube channel sunga hung kikoi ding, hung kipost ding ahi ti jong chu kasei nom in, hiche jouse kin eila eikhohsah u chu Saya David Kakap ahin, tuni in ama hung thei hih jongle, ama chunga Pakai min in kipa thu kahin sei in, chule la sem ho, Reverend Thanglam jong hi la eisempeh uva chun, Sangha ho, la choi ho, adeh deh a Jubilee lapi eisempeh chu Saya Khaijang ahin, Jubilee la ngaitah eisempeh uvin. Pastor nu jong chun, Pastor nu la sem hi tu chung, album min hi chun Ngai Um kiti Pastor nu na asa hin, ana ngai leu hen, ana sem ahin na, asa chu nunga Bemkim ahin. I ngai ahile, i lungsung atoh kha hi, nute manlut dan chu ama la sem a kon akilang dehset in. Hitabanga hi achihna themna ho ahi uva, hiche album hi hung so thei hin chu kile, adeh deh a la sa ho chunga jong na, kipa thu Women Department min in kahin sei kit in ahi, seisa hijongle, la, mi khat tou album bol chu aha pon na, keiho chu group ma kahiu le, Jangliemphai a um loi, Khampat a um loi, hiche kakisuhto na diu kah jong chu thil hahsa tah ahin. Ana ana kakisuhto diu, kalhun u le lisun ji. Chomkhat la po khat po ni kisah le, in che phat ding ji tabang ahin. Hahsa tah a, phat le hun tamtah hin pe a, la sa ho chunga jong kipa thu kahin sei in. Ati e diu mai mai, ahung nung phat le, mai mai, bu kam khat mai mai kini asa hita hi pan an la u ahin. Amaho jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei in. Women Department min a phat le hun napeh ho, Pathen in napeh vahchoi lo, la sah theina um e tah tah ho hi Pakai a dinga namanchah ho hi mo hilou ding ahi. Hi Pakai min in kahin sei nom kit in ahi. Chukit le video shooting eibolpeh u hi Daniel ahin, ama jong manlhom cha eilahpeh u hi. Sei seina a, inaote tabang kingaito hin Daniel akisapsapna a hiche hiche nei ti bol in tile aman hinge hinge ati. Keiho jong kana, COVID-19 le nai ngai hi chun themkhat na keiho jong kana nongkai thim uvin. Le, hiche album ho jong hi kum khat lhung thei ama koma um hi. Midang hijongle, midang hile chun mang thei kha mai te hi, hijongle kitup tah a eina chintup peh u hin. Jani khat ni a chu kaga lahdoh uva hita hi. Daniel koma aman jong kitup tah a pon tho tah a ding chang tah a eina koitup peh uva hichan geiya, tuni chan geiya pan eilahpeh na chunga ama hung ga thei hijongle, ama chunga kipa thu kahin sei jin ahi. Chukit le sponsor bol ho. Hiche album se themsona ding hin, nupi ten fund akinei pon. Jubilee a dinga fund kana hol ho hi lhom cheh ahin na, an nehna kham bep, houkhomna a kimangcha kham bep ding chu ahin le keiho jong kahung kihou uvin, OB ho chun, ipi ipi le an kong khat sem utin, hiche kipehna hi bol ute kati uve, an kong khat kana sem uvin, kipehna kana bol un hile, hiche a chun, nute ho, tahsan chate ho, Kipekhomna jal chun, fund chu lakh 10 val na, lakh 10 val tobang akimu in, adang dang a kipehna ho toh lakh 10 val ho chu ana kimu thei in. Hia, ma eipui jong Pathen hin, Pathen chunga abeh in kipa thu kasei kit in, chukit hiche album a hin, iga teng a hin le, Jubilee lapi um in, la kisem ana um in na, houbung la jong hi tobang nga tobang kahin them uvin. Hiche houbung la jouse chu nupite memorial ding mong mong a kibol ahi tah jeh chun, TBA gam sunga nute ho jong alim u ajao a, aum den ding chu kadei kit u hile, video shooting a chu nute ho chu kakom kit u. TBA gam sung pumpi a nute khop chu bailou hi la hi, amaho le amaho sei a in kipoh lou va, amun mun a chea, kachea shooting kabol in. Pathen lungset jal in anung lam kaval a chu ivet teng ahile, TBA nute ho jouse na, Namdalong group sese katat na kom in, Tamu group sese chu group kakhan uvin, Jangminphai, Tamu group kakhan uvin, abana Jangminphai group akibol in, Khampat group akibol in. A TBA nute jouse jaosuh kei hi jongle, houbung sunga kona lhendoh nute ho chu na, houbung thalheng a, nute thalheng a ding chun, TBA gam sunga nute thalheng a mi kipa thu kahin sei in ahi. Video shooting a, ama chang la sahna le, duet, mi ni la sahna, mi ni la sahna jao, la sa ho, hiche video shooting a amaho mama tei u asang kit ahi na. Hichea hung pang jouse le, hichea hung jao jouse chunga jong Pakai min in kipa thu kahin phot in ahi, kahin sei in ahi. Nute album chungchang a kahoulim nom na hi chan hi hin tin kasei khel, kasei val, kasei val aum le kingaidam u te na, ken kahin sei chungchang te kati e.